Ich habe Fort Refugio erreicht. Der Informant ist unsere einzige Spur. Ich hoffe, er ist noch am Leben. Die Alliierten hielten diesen Ort bereits 41 während der Operation Compass. Darum kenne ich den Grundriss. Die Festung klebt an einem Felskliff, uneinnehmbar für eine Armee. Aber ein Einzelkämpfer sollte einen Schleichweg hineinfinden, sobald ich an den Suchscheinwerfern vorbei bin. Sogar nachts sind die Achsenmächte auf den Beinen. Es wäre Selbstmord, mein Gewehr einzusetzen, solange ich hier unten bin. Und selbst dann, wenn man mich hört, werden sie Verstärkung anfordern. Ein Sturm zieht auf. Der kommt mir gerade recht. Okay, Leit, jetzt sin mer beim Fort Refugio. Un do wird e Code V benötigt. Ja, pass uff, der Plan is, in des Fort einzudringe. Des wird do vorne geh. Un mittendrin werre die Nazis sitze, vermut ich mol. Wenn ich töten muss, dann lieber leise. Leise und heimlich lautet die Taktik. Ja, pass uff, wie schaut's denn aus? Do sitzt er drum, gell? Do war aa einer. Oh Gott, was do los is. Do war der Lothar, gell? Do war aa e Dier. Des heißt, ich könnt links herum oder rechts herum. Pass uff, laut Karten, wo is geschickter? Wobei, relativ gleich, gell? Scheiße. Die markiere mer mol, gell? Damit ich weiß, wo die sin. Ja, pass uff, ich sag emol, ich geh rechts herum, ha? Des is besser. Was sagt er? Deaktiviere die Suchscheinwerfertürme. Ja, des aa noch. Des Dumme is, ich kann die einfach owweschieße. Sonst hab ich se alle am Hals. Do sitzen se rum, gell? Ja, pass uff. Nix überstürzen. Do bricht die Panik aus. Ja, pass uff, guter Mann, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Alter, wer sitzt do rum? Der Frontsoldat? Besäuft sich schön. Ja, pass uff, do hinten is e Turm. Er hat etwas Nützliches dabei. Der Typ. Etwas Nützliches. Brauch ich des? Tutti saranno belli comodi nel loro fortino, mentre noi siamo bloccati qui. Hoppala. Pass auf, auf der Hut bleiben. Und der klappert. Der Kompressor. Zeig mir dir. Oh, aber fast. Ja, pass auf, das war der Typ mit dem Nützlichen. Das ist der Kompressor, gell? Pass auf, ich kann snipern. Und dann nagel ich erst einmal den weg. Den Säufer. Gottes Willen, schön. Tut die Bierflaschen durch. Da hat er das Bier hinten ausgedroschen. Pass auf, als Nächstes der Typ da. Hoppala. Da hat er ein drittes Nasenloch. Wer? Schiebt einer Panik? Scheiße. Meinen Einsatz verpasst. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ladehemmung. Jawohl. Aber die Lampe brennt noch, gell? Ich möcht aushaben. Das ist pingelig. Das war das Lamperl. Wo, hier da? Scheiße, da schießt er nicht. Ich mein, mir kommt die ganze Sache schon spanisch vor. Geht nimmer. Könnt man ja theoretisch von da die Lampe abschießen, oder? Geht das? Wenn wir Glück haben. Wird das? Ein Schuss wie aus dem Lehrbuch. Den werden wir ebenfalls verabschieden. Ja, pass auf, jetzt war doch noch der Typ mit dem Nützlichen. Der hat davon gelegen. Oder zu spät. Scheiße. Der war zu spät. Do, schnell weg, do. Do drüben gibt's e bissel Panik, ja, bin fort. Attenti a dove mettete i piedi! Ja, pass auf, die Lage e bissel abkühlen lassen. Avete visto qualcosa? State allerta. Do is allerdings noch e zwoater umme, Joey. È qui, da qualche parte. Fate attenzione. Elite, ey, do is er. Potrebbe essere ovunque. Avete visto qualcosa? Könnt ma ja eigentlich die beiden nervösen Bengel do ballern. Ja. Der tritt net, hä? Der spielt mit de Toten. Ja, Mann, der gibt e Facelifting. So, der Typ do oben, hä? Noch nervös. Ja gut, war nix. Jetzt möcht ich aber wissen, was der dabei hat. Endlich einmal. Kommen wir gar nicht vorwärts. Oh, der war wieder mal spät, gell? Spät, aber tödlich. Ja, da liegt er. Das war alles. War das genau der? Scheiße. Hey, Mann, der hat was Besseres dabei. Ja gut, hau ich ab. Jetzt saus ich nämlich dorf. Bei der etwas Mundige. Da sind sie wieder. Avete sentito anche voi? Oh Gott. Das trifft die gut. Genau in die Hintern gelaufen. Na, Kumpel. Gefunden oder wenig? aber hurtig, gell? Bevor die annern widder kommen. So, da hammer noch den Elite-Typen. Und den annern Hamperer. Wo steht denn der? Achso. Hoppala. Di giorno è come un forno e di notte è come un frigo. Schnauze, Mann. Mi fai venire fame. So, magst du dich umdrehen? Schon, gell? Geht schon. Dann tu ich mich leichter. So, der is hingefallen. Ich hau ab. Und zwar da einige. Hat ein bissel gedauert, aber wir waren erfolgreich.